Minu nimi on Allar Veelma. Tänases videotunnis räägime naturaalarvude hulgast ja selle omadustest ning ka jaguvuse tunnustest ja suurimast ühistegurist ja vähimast ühiskordsest. Naturaalarvudeks nimetatakse arve, mis saadakse laendamise teel ja üheks võimaluseks on siis need arvud niiviisi kirja panna. Kui me alustame arvuga 1, siis naturaalarvude hulgakirja panemisel saame sellise arvu jada, näete 1, 2, 3, 4, 5. Nüüd jätame osa arve vahele, tuleb arv n, liidame ühe juurde, saame n plus 1, n plus 2 ja niiviisi me võime jätkata. Selle arvu hulgal on olemas kõige väiksem arv, see on arv 1 ja mida me siis nimetame ka vähimaks naturaalarvuks. Loomulikult suurimat naturaalarvu meil ei õnnestu leida, sest kui me mõne arvu nimetaks suurimaks, siis me saame alati sellele suurimale ühe juurde liita ja saame veel suurem arvu, nii et järelikult siis suurimat arvu, naturaalarvu ei ole olemas. Nüüd alati tekib küsimus, et kas arv 0 on naturaalarv või mitte. Mõningate käsitluste järgi loetakse arv 0 naturaalarvuks kui loendamise tulemus, aga meie siin edaspidi arvu 0 naturaalarvuks ei loe. Ja kui me nüüd võtame kaks naturaalarvu, siis me võtame naturaalarvude hulgast ja selle hulga tähiseks on siis selline veidi imeliku kujuga n, millel see tagumine post on siis kas tehtud siis veidi paksem või siis hoopis sees tühi. Nii et võtame kaks naturaalarvu ja kui me kaks naturaalarvu omavahel liidame, siis me saame tulemuseks alati naturaalarvu. Kui me võtame kaks naturaalarvu ja need arvud omavahel korrutame, siis saame tulemuseks samuti naturaalarvu. Ja seetõttu öeldakse, et naturaalarvude hulk on liitmise ja korrutamise suhtes kinnine. Kui me võtame kaks naturaalarvu ja ühest arvust teise lahutame, siis me võime saada tulemuseks naturaalarvu, aga ei pruugi saada. Viiest lahutame kolme, saame kahe, on naturaalarv, kolmest lahutame viie, tulemus miinus kaks ja loomulikult ei ole naturaalarv. Ja täpselt sama olukord tekib ka meil jagamisega. 6 jagame 3-ga, saame 2, 2 jagame 6-ga, loomulikult ei ole siis naturaalarv. Nii et naturaalarvude hulk on kinnine liitmise ja korrutamise suhtes, aga ei ole kinnine lahutamise ja jagamise suhtes. Nii et see on siis üks naturaalarvude hulga omadusi. Ja nüüd, kui me siis naturaalarvude hulga kirjutame juba siis hulga sümbolit abil, näete, siis me kasutame seda nii-öelda imeliku n tähte ja alustame siis kõige väiksemast arvust, arvust 1. 1, 2, 3, 4 osa jätame vahele, n miinus 1, n, n plus 1. Nii nagu varem jutt oli, suurimat ei ole, järelikult me peame siis seda loetelu jätkama. Ja jätkasime kolme punkti abil. Nüüd tuletame siis meelde, mis on arvu tegurid ja mis on arvu kordsed. Arv 6 jagub täpselt arvuga 2, tulemuseks saame 3. 6 7-ga ei jagu, tulemuseks naturaalarvu ei saa. Arv 0 jagub 5-ga. Tulemuseks saame nulli ja arv 0 loomulikult jagub kõikide arvudega peale nulli. Ja kui me hakkame nüüd rääkima siin
arvude jaguvusest, siis see, et üks arv jagub teisega, pannakse siis kirja niiviisi A ja siia vahele pannakse siis kolm punkti ja siis arv B. Näiteks kui me hakkame otsima, et milliste arvudega arv 12 jagub, siis loomulikult arv 12 jagub ühega, kahega, kolmega, neljaga, viiega ilmselt ei jagu, jagub kuuega ja jagub ka 12-ga. Nii et neid arve, millega siis arv jagub, nimetame siis tema teguriteks. Ja arvul 12 on siis 6 tegurit. Kõikidel kordarvudel on siis vähemalt 3 tegurit, arv 1, arv ise ja siis veel mingi arv. Nüüd kui me räägime arvu 12 kordsetest, siis me korrutame kõigepealt 12-ga, saame 12, korrutame 12-ga, saame 24, korrutame 3-ga, saame 36 ja 4-ga korrutamisel saame 48, niiviisi me võime jällegi jätkata. Nii et arvu 12 kordseid on loomulikult siis lõpmata palju. Ja kui me nüüd hakkame siis rääkima jaguvuse tunnustest, siis arvuga 1 jagub iga arv. Vaat selline sümbol tagurpidi A, selle kohta öeldakse iga. Nii et iga arv jagub ühega. Kui me räägime nüüd jaguvuse tunnusest arvuga 2, siis ilmselt on kõigil meeles, et kõik paaris arvud jaguvad kahega. Nii et tunnuseks selle kohta, et arv kahega jagub, on siis see, et arvu viimane number on 0, 2, 4, 6 või 8. Nüüd kolmega jaguvuse tunnuseks on siis see, et selle arvu ristsumma, ehk siis lihtsamalt öeldes arvu numbrite summa, peab jaguma kolmega. Nii et liidame siis arvus kõik numbrid kokku ja kui see tekkinud summa jagub kolmega, siis arv jagub ka kolmega. Nii et vaatame ühte arvu. 24307 liidame kõik numbrid kokku. Numbrite summa on 16. 16 kolmega ei jagu. Järelikult arv 24307 ka kolmega jagu. 224307, nüüd näete, numbrite summa on 18. 18 jagub kolmega, järelikult see arv jagub ka kolmega. Nüüd neljaga jaguvuse tunnus, seda põhikoolis ei käsitletud, aga räägime selle siin ära. Kui me võtame mingi naturaalarvu ja selle arvu kahest viimasest numbrist moodustame uue arvu, näete, 16 tekib meil. Ja kui see arv, mis tekkis, jagub neljaga, sellisel juhul jagub arv ise ka neljaga. Nüüd näete, tekkis lõppu 99. 99 neljaga kindlasti jagu, järelikult terve see arv 237599 neljaga jagu. Nüüd kui kirjutame lõppunumbri 6, siis loomulikult tekib meil, näete, lõppunumbritest arv 96 ja 96 jagub neljaga, järelikult tekkinud arv jagub ka siis neljaga. Viiega jaguvuse tunnus on põhikoolis jällegi tuttav. Kui arvu lõppunumber on 0 või 5, siis arv jagub 5-ga. Kuuega jaguvus on veidi keerulisem. Selleks, et arv jaguks 6-ga, peab see arv jaguma nii 2-ga
kui ka kolmega. Järelikult arv peab olema siis kõigepealt paarisarv. Aga sellest üksinda ei piisa. Arv peab jaguma ka kolmega, see tähendab seda, et meil peab olema siis selline paarisarv, mille numbrite summa jagub kolmega. Nii et näete, 2166 on loomulikult paarisarv, numbrite summa jagub kolmega, järelikult arv jagub kuuega. Kirjutame lõppu nulli, mitte midagi ei juhtu. Näete, paarisarv, numbrite summa jagub ikka kolmega. Järelikult arv jagub kuuega. Kirjutame nüüd lõppu ühe, ei ole paarisarv, järelikult kuuega ei jagu. Kirjutame lõppu paarisnumbri, liidame nüüd kõik numbrid kokku ja kontrollime, kas meil see numbrite summa jagub kolmega. Kui jagub, jagub arv kuuega ja kui ei jagu, siis arv kuuega ei jagu. Üheksaga jaguvuse tunnus on väga sarnane kolmega jaguvuse tunnusele. Nimelt me peame jällegi kontrollima, kas ristsumma jagub üheksaga. Nii et kui on meil mingi naturaalarv, siis liidame numbrid kokku ja kontrollime. Kümnega jaguvuse tunnus on väga lihtne. Arvu lõpunumber peab olema null või siis kaks nulli või siis kolm nulli. Aga peaasi, et üks null oleks olemas lõpus. Omaette eraldi teema on see, kui me tahame kontrollida, kas arv jagub 7, 11, 13 ja nii edasi. Need jaguvuse tunnused on päris keerulised ja eraldi me neid täna siin ka ei käsitle. Küll aga annan ühe vihje, kus te võite siis vastavalt materjali leida. Ja kirjutage üles või jätke meelde üks Tartu Ülikooli veebiaadress. Sellelt veebiaadressilt leiate te ühe konspekti, kus on väga põhjalikult siis käsitletud kõik võimalike jaguvuse tunnuseid ja te leiate ka jaguvuse tunnused arvudega 7, 11 ja 13. Aga meie jätkame nüüd siis suurima ühisteguri ja vähima ühiskordse leidmisega. Ja kõigepealt paneme kirja arvu 12 tegurit. Seda me tegime juba natuke aga varem, aga tuletame need tegurid nüüd meelde. Ega nende leidmine väga keeruline ei ole. Arvu 12 tegurid on siis 1, 2, 3, 4, 6 ja 12. Ja võtame arvu 28. Selle arvu teguriteks on siis 1, 2, nüüd 3-ga 28 jagu, aga jagub 4-ga, jagub 7-ga, jagub 14-ga ja jagub loomulikult ise endaga ehk siis 28-ga. Ja kui me nüüd vaatame nende mõlema arvu tegureid, siis näeme, et ühised tegurid on 1, 2 ja 4 ja mõlema arvu siis puhul näete ühiseks teguriks on siis 4, see on kõige suurem ja suuremat tegurit ei ole, nii et nende arvude suurim ühine tegur on siis arv 4. Ja see pannakse kirja niiviisi, et süt ehk siis suurim ühistegur ja on võrdne arvuga 4. Nüüd tuletame meelde ka, kuidas leitakse siis arvude vähimat ühiskordset. Vähim ühiskordne on siis selline arv, õigemini siis kõige väiksem arv, mis jagub
praegusel juhul siis mõlema antud arvuga. Loomulikult neid arve võib olla ka rohkem, nii et kui on kolm arvu, siis peab jaguma kõigi kolmega. Ja teeme nüüd niiviisi, nagu tegite ka viiendas klassis. Arvu 36 paneme kirja siis tegurite korrutisena. Näete, kõigepealt jagame kahega, 18 jagame kahega, tulemuseks on 9, kahega enam jagu kolmega. Ja saame siis tulemuseks ühe loomulikult lõpus. 36 on, näete, 2 korda 2 korda 3 korda 3. Ja arv 48 jagub kõigepealt siis loomulikult kahega. Tulemuseks 24 jagame kahega. 12 jagame kahega. 6 jälle kahega. Nüüd saame kolme, kolm jagub kolmega ja lõpptulemus on siis 1. Nii et arv 48 on 2 korda 2 korda 2 korda 2 korda 3. Ja selleks, et nüüd vähimat ühiskordset leida, teeme me niiviisi, et arvust 36, ehk siis sellest arvust, mille me esimesena kirja panime, võtame kõik tegurid. 2, 2, 3 ja 3. Ja teisest arvust, arv 48, on meil teine arv. Sellest võtame juurde need tegurid, mida veel ei ole. Aga kui te nüüd hästi olega vaatate, siis te märkate, et meil kaks kahte on võetud, aga kaks kahte on meil arvust 48 üle, nii et need me kirjutame siia juurde. Ja kuna arv 3 on juba olemas, siis seda me loomulikult juurde ei kirjuta. Ja nüüd teeme ära siis siin peast selle arvutamise. 2 korda 2 korda 3 korda 3 korda 2 korda 2 ja 16 korda 9 ehk siis 144. Nii et 144 on siis kõige väiksem arv, mis jagub üheaegselt nii 36 kui ka 48. Ja lõpetuseks vaatame ühte sellist praktilist ülesannet, mille korral meil läheb tarvis vähimat ühiskordset. Ja oletame, et ema ja isa käivad kuskil kaugel tööl. Esmaspäeval nad sõidavad kodust ära, nii et isa hakkab kodus käima iga 7 päeva järel. Ja ema siis iga 8 päeva järel. Lapsed jäätaks omapäi. Ja nüüd on siis selline küsimus, et mitu päeva nüüd kulub siis selleks, et isa ja ema jällegi oleksid üheaegselt kodus. Vähim ühiskordne arvudel 7 ja 8 on 56. Nii et näete, Soomes tööl käimisel on päris kallis hind. Isa ja ema näevad teineteist siis praktiliselt 2 kuu tagant. Kui nüüd isa käib näiteks Põltsamaal tööl, siis saab ta kodus käia iga 4 päeva järel. Ja ema käib Tallinnas tööl, tema saab käia siis kodus iga 8 päeva järel. Sel juhul siis näete, iga 8 päeva järel siis isa ja ema saavad jällegi kokku. Ja sellega on meie tänane lühike videotund ka lõppenud.